Witamy wszystkich gości ciepło i serdecznie, babcie i dziadków, tych z bliska i tych z daleka. Oddaję teraz głos waszym najmłodszym, najukochańszym wnukom. To one pragną umilić wasze dzisiejsze święto i pobyt w naszym przedszkolu. Więc prosimy Was, Robert, jakie ty, żebyś miała miłe sny. Święto dziadka, okazja nie krążatka, a ja dziadusia kocham szczerze, jego owo zawsze wierzę. Brawo! Babciu, droga babciu, powiedz mi, czy potrafisz robić to, co my? My tu wiemy, teraz babciu, ty to zrób. My tu wiemy, teraz
Brawo. Dawaj, Alicja. Tu jestem. Tu jestem. Hello, Batman. Hello, Batman. How do you do? How do you do? You are very special. You are very special. I love you. I love Głośno. Hello, Batman. Hello, Batman. How do you do? How do you do? You are very special. You are very special. I love you. I love you. To była część artystyczna. Teraz zapraszamy może dzieci do babci, do dziadków i zacznie się część bardziej konkursowa. Odchodzimy. I zapraszamy 4